Hai rimchaksoa sakantikon. Da·o recently Iran aro Afghanistan-ba dakgrikangaha. Actually, on·tisa dal·a scale-rango war ong·aniba chance gnang, but guarantee ong·ja, indiba small scale-ode war ong·telgen ineming nikatenga. Mainanoba ia dakgrikanio, mainanoba iara mande, publics and public attack ka·anirango sia indake ong·ja. Armies ka army, bisong border jolo gun fire, gola guli ka·manchae, gogrike manchae, sakgni Iranoni siaha aro saksa Afghanistanni siaha. Aro da·o Afghanistanara bisongni weapons defense system-rangko Iran border-chibara deploy ka·roroatengaha, ra·baroroengaha aro 24 hours-rangni ning·on Iranko chinga nigen ine ku·chinganirangba donga. Da·o uni a·selo possibility bang·e nikatenga. Dal·e ong·jaoba small scale war-rangkode nikanggen ineming. Iano na·song article-koba nikenga, Water Wars. Troops of Iran, Taliban fight near Afghanistan border amidst drought condition. Chong·motan da·sio aganataha gitan, army to army-an dakgrik manchaha, gogrik manchangaha, heavy firing ong·ani a·selo sakgittam Iranoni sakgni aro Afghanistan Talibanoni saksa sianiko man·angaha. Uaba maiko ra·e, water war ine na·song ma·siagnok, chiko ra·e. Aro mingsa question re·bagen, Afghanistano Talibanrangara bani defense system-ko man·eming da·o Iran border-chi deploy ka·na ra·baengaha ine nang·ode, chong·motan US-ni Talibanrangni Afghanistan-ko capture ka·na skangde Afghanistanona US military-rang re·ange dongengachimba. USA Afghanistan-ko secure ka·na gita dake army watate donengachim. Da·ode, jen somoio Talibanrang Afghanistan-ko nangana batpile invade ka·baha, invasion ka·baha, da·ode uko nike US-ba an·tangtangni military-rangko okampilataha, army-rangko okampilataha. Da·ode okamaton chu·gimik bosturangkode ra·angna man·jaha. Da·o ua jegitaba US-ni donanggipa defense system weapons urangko Taliban Afghanistan-rangara man·nikaha. Da·ode urangko bisongara Iran border-ona da·o ra·baengaha, bang·e stock ka·roroengaha. Okay, da·o anga na·songna map-ni through mesokatna, ia kaini bo ian ong·a Iran, Iran-ni capital-an ong·a Tehran aro ian ong·a Afghanistan, Afghanistan-ni capital-an ong·a Kabul. Afghanistan-ni population 4.1 crores-rang gnang aro Iran-ode bilongen double-sa 8-oni 9 crores-rangona kingking gnang. Aro chong·motan USA-rangni ba US military-rangni wate katanggipa weapons-rangko, defense system-rangko Afghanistan-o donggipa Taliban-rang chong·motan man·riknaba gnang. Da·o bisong donga. Nana rokom advanced defense system-rangkon wate katangaha oe. Indiba militarily strong ong·batade Iran. Namen gap bang·a, namen difference bang·a. Iran-kode Afghanistan Taliban mangmangde sokkujawa. Bilongen strongest military power gnang, comparison ka·eming Afghanistan-ko niata ong·ode. Aro da·o na·song chiko ra·eming war a·bachenga ine non on·tisa knana maiba dake nikengnaba gnang. Indiba bal·ekan ine chanchinabe in the future chiko ra·en an·chingni a·gilsako war a·bachenganirangko, dakgrik dinggrikanirangko aro knana man·kugen. Mainanoba chi namen important-gipa bostu ong·a an·chingni a·gilsako janggi tangnaba, una agre ge·sa country-ko powerful tarina gita dakeba. Geographically je country-an sagal dongja, ua country maming saloba super power ong·na gita dake man·jawa. Da·ode uni a·seloba sagalrangko, area-rangko ra·grikeba, ra·sekna am·grikeba dakgrikani chance gnang in the future. Una agre an·chingni a·gilsako chong·motan ninade, niknade, poraianiode an·ching nikenga, an·chingni a·ako 71%-rangona kingking chian cover ka·e donenga. Uni ja·mano an·chingni a·ao chi donga chong·motan an·chingni a·gilsako. Indiba 97%-rangni gita dakede ringna kragijagipa, ringtogijagipa sagalni chirarikosa man·gen. 3%-rangsan chong·motan fresh water-kode man·gen. Unoniba 1.5-oni 2%-rangona kingkingde glacier-rarikon man·gen. Only 1% dakerangsan chi donga an·chingni a·gilsako mandena jakkaltogipa, ringna auna jakkaltogipa. So da·ode uni a·selo chini problem in the near future namen aro bang·kugen. Aro da·o recently Iran aro Afghanistan-ni ia dakgrikanikoba maina water war inerang agana. Iaba chiko ra·en dakgrikajokona da·o uni a·selo. Actually, Afghanistan aro Iran chiko ra·e dakgrikanide da·ororini ong·ja, skangni chasongonin dakgrikbaengaha aro indake golmal ong·simen dongenga, ge·sa river, ge·sa chiringko ra·eming, jekon Helmand River ineming minga. Afghanistan-ko Taliban-rangni capture ka·na skangde Iran ming treaty sign ka·grike, deal-rangko, agreement-rangko sign ka·grikeming chirangko Afghanistan sorkar Iran-naba suale ma·ate watatachim nanga somoirango, indiba jen somoio da·o Taliban-rang Afghanistan-ko capture ka·aha. Da·ode Afghanistan Taliban-rangde Iran-na chikon watatsrangjaengaha. Helmand River-ko niata ong·ode ia Helmand River Kabuloni jokon bagipa ong·a. Kabuloni jokon baenga Afghanistan gimikko napakeming last-o Iranona jokangchotenga. Aro Iranora gipin dake dakgipa rivers-rang, chibimarang aroba dongtaija. Da·ode uni a·selo aro skango Afghanistan sorkar Taliban-rang capture ka·na skangde Kajaki Dam-ba ong·bo aro Kerchak Dam-rangba ong·bo iarangko changsa changsa dakeming Iranonaba watachim, indiba jen somoio da·o Taliban-rang capture ka·aha. Da·ode watsrangjaengaha ia dam-rangko kachange bisong chiko an·tangna nanganode flood ka·eming ra·rikenga, indakoba Iran china watatjaengaha. Da·ode uni a·selo, ia chisan ong·ani a·selo Iran-naba ia Helmand River-ara namen important ong·skaenga. Aro da·o adita jarangonin Taliban-rangni chi watatjani a·selo Iran-ni almost 270 cities-rango, town-rango water crisis ong·e dongengaha. Aro da·o uni a·selon Iran-ni manderang Afghanistan-ni Taliban-rangko namen ka·a nangengaha aro border sambaona re·baeming protest-rangko a·bachengon uko nina arateming gochipchipa firing-rangsa ka·enga. Aro uko protect ka·na ineming bisongni Iran-ni army-rangba re·bachim, da·ode uno army ska army sa gula guli ba firing ka·grikeming uchini sakgni aro uchini saksa siaha. Iran man·a dipate Afghanistan Taliban-rangko request-de ka·engachim, indiba Afghanistan Taliban-rang direct-an aganenga skango Afghanistan-o sorkar ruling ka·miting somoio haitana song agreement, treaty, deal-rangko sign ka·grikengnaba donga. Indiba da·ode Taliban sorkar sajok aro chingmingde na·song agreement, deal sign ka·grikkujaenga aro jerangkon ka·achim ukode gualaiboha. Iade chingni chisa aro chinga jegitaba jakkalgen inerang bisong jegita man·a store ka·e donna am·engaha. Da·o indake Afghanistan Taliban-rangni aggressively reply aro aggressively indake step-rangko ra·ani a·selo army-rangko, defense-rangko aro bate Iran border-osa deploy ka·roroani a·selo da·o possibility bang·e nikatenga small scale war ong·na gita dake. Aro already da·o Iran-ni adita expert journalist-rangba da·o sorkarko didianiko dakengaha. Afghanistan-o da·o gital, gitalde ong·ja, actually 1970 bilsirangon ia dam-ko construction ka·nade a·bachengatahachim, indiba re·anggipa 2021 mangmangosa ia dam-kora matchotata. Da·o Kamal Khan Dam minggipa, da·ode ia dam-kode USA-ba rikmananga, bisongba rikangachim, indiba bisongba ja·mano wate kataha, mainanoba bang·e manderang siahachim, da·ode history-de bilongen interesting ia dam-niba, but iakode an·ching name dake talangjawaha. Indiba ia dam-ko 2021-osa chong·motan complete ka·na man·a. Da·ode ia dam-ko Iran-rangara destroy ka·galna ineming chanchienga. Mainanoba ia dam-ko Iran destroy ka·galja ong·ode Iran-ona chi drop-saba sokangatna sikjagenchimode Taliban-ra man·aigen. Uchi kosakchira Kajaki Dam donga aro uni ja·mano Kerchak Dam donga aro last-o Iran border samba samba dakaon da·batai Kamal Khan Dam dongtaia. Da·ode ge·gittam dam-on onti onti jokanggiparangko uchi close ka·e, ban ka·e ra·rikna nanga ong·a ong·ode Iran-nade chian sokang chong·motjawa. Da·o uni a·selo Iran ia dam-ko destroy ka·e galgen inerang da·o bang·a experts-rangan claim ka·enga, anticipate ka·tokenga. But let's see mai ong·a, da·o angni nikani gitade, da·o news article-rangde bang·en re·bagen Iran aro Afghanistan dakriknok dakriken ineming, but angni opinion-ko aganata ong·ode, da·o dipatnade chong·motan Iran skenchimode Afghanistan Taliban-rangkode adita ki·sangchi bitinateming adita area-rangko capture ka·e ra·nade man·ade man·telaigen. Ning·achi napangna man·ja ong·oba, indiba Iran aro Afghanistan war-de ong·kujawa jegiko aganoba. Angni opinion, angni nikatani gitade. Name ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.